Pinky mo kay Henry M sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, Pinky mo sa DZGB. Pinky mo! Po merendal na merendal na merendal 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 la merienda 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 merienda. Let's go. Basta la Bizares Idol. Kusog-kusogado tabi yung kaya. Yan. Okay na yan. Kusog-kusog yan. The best. Kumusta lamang? Good afternoon, Pilipinas. Mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Good afternoon po sa Indo. Kumusta lamang ang sa tuyang hapon? Kumusta lamang ang sa tuyang mga misis, mga mister dyan, mga kasambahay? Mga nasa opisina di gobyerno, mga nagtatrabaho sa pribado? Good afternoon, Sendo Gabos. Relax na kamo tayo mga sitwasyon kan mundo. Ngunyan tabi ng pamasahe lang kabon pati na ang krudo, kaya mga tugang kita nagikimaherak na gayo. Magtagatipid-tipid na muna ang gigibonin do, tangani po mga tugang na kita di magparairiwal sa ngapit na panahon kung ang kwartata kulang na kulang ng gayo. Kamo tabi na mga paraantabay, mga tugang sa programang Pinky On. Good afternoon sa Sendo Gabos. Mga paradangog, gunya na pagkahapon, ang siring na bagay sa tuyang pinag-alalay ni kan mga dapat nagibuhon sa ngapit na panahon. Ang barakalo na lang kao ng presyo, kamo nagtatrabaho sa gobyerno buda sa pribado, magtagatipid-tipid ng gayo. Tanganin narugan ang sitwasyon kan mundo, bata baga ang gasolina buda krudo, padagos ang pag-alintoto. Kam presyo kan mga barakalon, kaya mga tugang patang kabilya buda ang semento halang kao ng gayo. Pati mga tugang ang mga presyo kan mga barakalon sa pati ang gulay na 50 taon at 70 na ngunya ng atado. Kaya po ngunya na mga panahon kung kamo man isasabay ta sa pagpili ng kandidato. Pagkariparuhon nindo tabaka di baka ang garulansyon man sa nakamo kung bako man mga hambugero. Pwede ka mo na malansi kung arsin dahil tamaraman kung arin talagang mga kandidato ang pwedeng onesto. Onesto sa araw ka na sitwasyon ng tao, kaya mga tugang pagtagayos ayoso nindo. Parang mga kandidato, gariman sa naman bubula, pabayaan na nindo. Alagad mga tugang kung gariman onesto, pag tagatubod-tubod man ta makahirak managayo. Woo! Kumusta? Ano na, boss? Ano na? Dance step? Nasa YouTube na? I-follow na lang din nga. Nasa YouTube na eh. I-follow? Ano ko sa kanapat ka to? Ano sa kanapat talaga? Ano sa kanaan? Ano? Garo piglansi mo naman ako ngunya na apura naman. Garo piglansi mo naman ako dari kinuwi na naman. Ano ba sa kanang fight po? Fly, butterfly. Hi, butterfly. Ano? Kumensido ka? Nasa YouTube na mga. Ipa-follow man sa nila itong steps na ito. Ito, inadalan ko ito siguro 7 bulan may ka mga araw ganyan. Gapunta kang salbatadak siya. Sino direk? Gapunta ka dyan, makaray ka dyan. Hello, maray na hapon. Kumusta lamang? Ano sa tuyang tatara? Awinda. Magpara pilit-pilit kang burong barailing anta. O isang dali lang kapatid. Nandito na po ang mga salita. Ang mga salita ngayong hapon. Ang mga salita na dapat nating alamin. Ali mga tugang sa research kan sa tuyang pag-iriba. Ronald Baldo. Ang sa tuya tabi mga tugang na approving authority. Chujigs. Para po mga tugang sa tataramon ngunya na hapon digdi po sa tuya na programa. Isandali na paano ito na wara lugod. Ito sandali lang nga. Yes, nandito na ang tataramon kapatid. Ay natatanawara.
Ano nangyayari? Madali lang, mali. Tanong ba? Ito. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Oni po, mga tugang, ang mga tataramon. Basabas. Sige daw. Ano po ang gustong sabihon? Mga tugang kang... Ano yan, ha? Kang tataramon na basabas. Yan, ha? Tataramon na basabas. Sige daw, si Saipon gustong sabihin. Ano pa ang gusto sabihin? Mga tugang, nakatangog na kamukha yan. Basabasi daw nga yan. Di ba? Ano, nadagog na nindo yan? Mga tugang natataramo na yan. Basabas. Yes, di ba? Yan po ang satuya na, ano John? Ika John, gari, kaklas mo si Derek Edwin sa college? Kaklas mo si Derek Edwin? Aday man, karo ahead sa mo si Derek Edwin. Ahead. Senior sa mo. Senior sa mo si Derek Edwin sa college. Kaya daw. Gari pa daw yung style ni Derek Edwin eh. Sabi ni John, ang basabas ngaya, susadi di ba ngaya sa kuko na naghalaba? Barabas ito Junior, kapunta ka dyan sa nawayon ka. Barabas ito. Pero ano man ang gadang basabas? Ano man ang gad mga tunggo sabihon kang basabas? Sabi, ang gustong sabihon tabi kan basabas mga tugang to cut a tree. Ay, sorry. To cut a grass. To cut. O kaya mga tugang gari, parte kan grass cutter. May basabas ka ngaya dyan. Pero sa muya, pag sinabing nagbasabas, namutol kanin awot. Senyor, namutol kanin mga kahoy na kasaradit. Nagbasabas ka. Yan tabi, no? Sa ibo, ang basabas, pwede siya tabi na gari, ano yan, ano nga na po gayan? Gari, tama ba? Gari neuter gender. Diba? Pero gari noun siya, basabas nga. Sundang. Paghalaba ang sundang, pwede siyang basabas. Grass cutter di kuryente. Pero pag ginamit mo na ito, bugtakan mo kinsalitang nagbasabas. Iyan po ay pangkasalukuyang nangyayari. Pero po, kung yan ay ginawa kahapon, pwede mong sabihin na siya po ay nagbasabas. Pero ngayong nangyayari, nagbabasabas. Hindi ho ba kapatid mga teachers, mga Filipino teachers, Tapos kung siya ay mangyayari naman sa mga susunod na araw, ang gagamitin ay dadag ng salitang magbabasabas. Naintindihan? Di ba? Basabas. Nagbabasabas. Pangkasalukuyan. Panghinaharap. Magbabasabas. Pang nagdaan, nagbasabas. Tama? Tama man. Ano nagmayag sa to Filipino teachers mo niyan? Tama po? Tama? Yan. Alright. Yan po sa tuyan na word for the day. Basaba. Okay? Alas 3:25 na. Oras mga tugang sa Pilipinas. Tama rin. Tama tabi rin. Sabi na rin, paorasyon tabi sa mga kababaihan ngunya na Women's Month. Kumpalan, mapaorasyon si Rinen sa mga kababaihan ngunyan mananggan. Ano pala na, Rinen? Tada ako kitapik Rinen. Teka baga, journalism graduate ka. Tada ako kitapik na pwedeng madiscuss ta sa radyo klinika. Sa masunod na Sabado, sa 26, maghanap kita ki doktor nga o bigay ni o whatever. Anong gari women's health na gari may general interest sa mga kababaihan na pwede natong pag-ururunan sa radyo klinika. Sige daw, amigo. Isipin daw tabi akong topic, di ba? Ngaya, di ba? Isipin daw akong topic kung paano yan. Orasyon da tabi sa mga kababaihan ngunya na Women's Month. Selebrasyon kan Women's Month takula ono na aktibidad sa nasyon. Pinag-orgulyo ang gibo-gibo kan mga kababaihan, pinag-orgulyo ang mga karahayan, sirin protection sa mga kababaihan. Magpon ka sa kasaradayan, maging kadarakulaan, magpon sa kaseksihan, maging sa katabaan, magpon sa kaputian, maging morena, sin may tum-ituman, magpoon mga tugang sa mga harababa, boda oro halangkaw, ano man ang itsura kan mga babaying yan. Basta siya mga tugang babayi sa Pilipinas sa pinagmimik
na sila po proteheran. Piproteheran kan magkanigong batas para sa proteksyon takaning data pagpara pasubgan. Data pagpara kurulugon, data pagpara tararamanin mga tataramon na mga malainon, data pagpara irinsulton, data pagpara garapuon, data pagpara burungagon. Kan mga lalaki na masyado mga tugang na mga abusero, kan mga lalaki na mga sarawayon. Inuli na nga ni kan sinabi ng sitwasyon ang mga babae ngunya na panahon. Nakikimahuirak man kami Tamili Women's Month celebration dahil man hindi pagkagulpiha kaming lalaki na mga mabuoton. Ang mga mister kayang mga mabuoton tangani mga tugang nagarhabon magsimbag sa mga misisindang mga maparakpatakon. Ang mga tataramo na mga maisugon hapara daing ribok minasilensyo na sa naalagad kung sa inong ririparohon. Paminsan po ang diretso man kan mga lalaki ang nadidiskwedo, boda nakukulugan, boda na abuso sa siring na mag-ibo-gibo din mga misis na mga matarakason. May mga misis, mga tugang, mga babae na mga tultulon, may mga onistohon. Igwaman talagang babae na mga purpilyohon, kaya mga tugang sa inyong pagtaga-isipon. Kung ngunyan na Women's Month, kamutabi nagiging bida, kamutabi ang sitwasyon, pinagbabayaram kan mga batas asin proteksyon. Pero tabi ramdumaman nindo kaming mga kalalakihan na paminsan mga tugang pag nakukulugan habang magreklamo ta makasupugon. Pag nagreklamo ka dyan sa barangay, urlokan ka, tamarasa pa nga yan nga big para daw ka nagum ilingan na nga yata makahirakon. Kaya po ngunya na Women's Month sa tuya mga tugang nilirukyaw sa tuyang pinapasalamatan ang mga gibukan gobyerno. Siring man ang mga kapulisan na gayo tawag proteksyon ng mga babae sa sendang mga trabaho. Kaya po kung may naisip ka mo na mga babae na pinag-aabuso, ang gibuhon nindo i-report tulo sa barangay nindo kung bako man mga tugang i-report tabi sa pinakadang autoridad sa indo. Pero kung nariparo nindo na si Mr. Man ang gigulpi budak mga lalaking gayo, makahimahirak man kamo tagari makasupugo naman na gayo kung kami tabi bibatikal nin kaldero, bibatikal tabi nin samod, bibatikal din plancha, buda iba pang gayo pati na mga tugang natututukang gikotsilyo. Siring man mga tugang nakakantsawan pa kon ang mga lalaki ngaya sadit na gayo. Pare na pon. Grabe nga ang ribok mo, hilingan na nga ang sitwasyon mo, dahil ka ba nakikihambog nga ya, tagalisan na nga ya, pisipis, iyan na sa... Kaya rakon man kung nakatsawan pa, bata ngay ka nga takot ka man sa kutsilyo, buda ngay ka, takotonon ka ngay sa labahaw o doktor ngay na maburit ka yan ho. Sir Hans, good afternoon po. Please invite psychologist on your radio clinica. Ano pang topic ta? Anong topic ta? Kung ma-invite kita ki psychologist, tayo po ki hint. Ano po ang topic ta? Marin hapon manuhin sa maabaka, pagdakol ang awot dapat basa-basa na para mahawanan. Basabas. Yes, very good. May bugo na ang gugon, basabason ta na. Tama. Basabas po mo daw bahaw, lain kita mapasma. Pamanya to. Ano lamang hin ang maray na marindalan habang nagdadangog sa imo? Ay bahala ka na. Happy listening po sa mga taga Burabod Elementary School. Gari naman si madam ko naman. Gari naman si madam naman ini na ano ini na Madjo ano yan Triñanes. Hello, madam. Hello po. Good afternoon. Good afternoon po. Yes. Ang maganda pong topic ngayon, Ano po? yung kung bakit po ang mga anak mas matapang pa kaysa sa mga magulang. Okay. Okay, ara mo gan natadaw man ang gantan mga aki ngunyan minasurusin bagsalbatana. Kasi Ade? po minsan, katulad na lang po ng sariling experience, hindi dito sa mga magulang, kaya ka nakatapos ng kolehiyo ng mga panahon. daw iyan minasurusin bag talaga mga maisugon. Opo, tapos po sila ngayon, halimbawa, tapos na, or yung patapos pa lang sila ng pag-aaral. Parang feeling po nila sila ang mas magaling kaysa sa magulang. Ata na nga ni yan. Budag pigisuryawan pa din magurang.
Opo, yung hindi katulad ng mulagaan mo na ang takot na ngayon. Pag minulagaan mo, mas malaki ang mata sa'yo. Ay kami kahit magparasuro simbag ka, pwedeng di ka mayroong matamaan katulos. Opo. Kunyan baga di mo na pwedeng kulugon ng aki mo, pwedeng ireklamo ka. Ipakulong ka pag ng aki mo pag nagkataon. Ang nakakakala ko, baliktad na, parang nakakatakot na ang mga anak kayo. Iyo na nga niya. Pero aram mo, sa kadakulang kaya kan mga layers baga na nangyari na protection sa mga aki. Di na, talagang inaabuso eh. Opo. Opo. Salamat po. Sige po, salamat. Ayan. Mga tugang, oras nga to, 3:30 na po ni Napon. Ini po ang pag-iristoryahan ta daw, ngunyan po mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Madali lang ha. Tabukliton takimaray ini na sa tuyang ito. Nagtutubod ka yun na ang tao may soulmate? Kamu naniniwala ka mo mga tugang na ako, kita gabos, igoda kita ki soulmate? Kaya mga tugang may mga tao na haloy pong maagom. May mga tao na dai na agom. May mga tao talaga na kadakol kan agom. May mga tao, mga tugang na ito bagang gari kamuruyahon. Ano dang sabihon mga tugang kang soulmate? A person ideally suited to another as a close friend or a romantic partner. Kung sabihin databi, iyan ang tao na kapag iyan databi ang nahanap mo, mga tugang, na taong iyan, magkakaigo databi ka mo kihararom na feeling o kaya feeling of natural affinity. Uyug-uyugon mo yan. Magkakaigo databi ka mo natural affinity. Kunahin involve mga tugang ang similaridad sa buhay ng tao. Iyan na naago mo. Ilingan daw kung magka-soulmate ka mo. Iyan na boyfriend mo o sisay man nag-uro ilusyon sa imo. Kaya pala junior, may mga lalaki talagang naghahanap ki iba. Taba ka na iling niya duman sa babaying ito, ang similaridad nindang dua. O may mga babayi man na may agum na, nagdidinurat pa, tanailing niya duman mga tugang sa lalaking ito, na baka duman ang similaridad dinda. O bako makangalas, kung nata may mga tao, lalaki asin babayi, o may lalaki, na namumuya junior sa kapwa lalaki. Soulmate. Diba? Kung nata mga tugang may mga babayi na namumuya sa kapwa babayi, soulmate. Pero sa Pilipinas tandaan ta na ang arog ka nagibo-gibo da atabi, di akseptado kan sa tuyang lay. Nasabutan po, nasabutan. Lingonin do ha. Ano da atabi ang sinyales na kamo magka-soulmate? Number 1, may similaridad kamo pag-abot sa ngaranin pagkamuot. May similaridad kamo kung paano kamong duwa mamuot. Kaya pag nagkakasabatan ang parehong soulmate, nagkakainaguman da tulos nin magayon. Dahil lanta, ano po sa inda match mga tugang sa lambang saro? Match na match. Kung ano nga kung wala nung yung pagkamot mo duman sa sarong babayi, iyo man ang pagkamot niya sa imo. Di ba? Ano pa da? Pag-abot da mga tugang sa mga pig-apod na romantic moment. Maduman ngaya kamo sa restaurant, pareho ang gusto nindo magkaon na ngaya. Araw kayo ng sit ang tao. Parehong lugar ang mo gustong dumanan nindo, trippings nindo. Pareho mga tugang ang gusto nindong ambience. Pareho gusto nindo ngayon na nakaunang ilaw. Junior. Ngayon pareho gusto nindo ngayang madiklum sana, ngani ngayang romantic ang karapkapan.
Diba? Pareho databi ang mga romantic trippings kan lambang saro. Kaya, pwede ka mo databi na magka-soulmate. Ano daw kung may soulmate ining mga... Siguro, maski sa father, Juan. May nataba ka, may nagdadangog sa kuya mo niya ng mga amigo tang padi. Bakit wala man kinag... Padre, nagdadangog katabi, Father Alray. Buda si Father, ano yan, si Father Jerry. Ay, garo na sa kwan sinangon yan. Nasa retreat, ang mga kapadian. Ano pa? Platonic relationships ay inanday ko ma-explikar. Baka may nagdadangog dyan. Tabangi daw po nindo ako, ma-explikar kung ano ang platonic relationships. Ano pa daw tabi angel dyan sa dictionary? What is a platonic relationship? Pareho databi ka mo nin comfort moment. Sin ka mo maugma. Databi, nagkakasaro ka mo na matambay ka mo sa sarong lugar. Pareho da ka mo nin mga intimacy requirements sa buhay. Sexualidad, pareho da ka mo. Pati mga tugang sexual activity, uyog-uyogon mo niya. Ha? Uyog-uyogon mo niya. Di ba? Padre, maray na pon. Si Padre, nagkakuha ki soulmate. Ang soulmate nga yan ni Lord. The best, Padre. Ika na talaga ang tunay. Yan talaga ang tunay. Soulmate ni Lord. Ni Lord. Yan, di ba? Now, pareho da tabi nin spirituality. Nagkakasundo ka mong duwa na dapat nagisimba ka mong duro Domingo. Nagkakasundo ka mong duwa na dapat kada Miyerkules nangangadji ka mo dyan para kay Mama Mary. Kada Webes o kada Biyernes sa Santo Cristo. Diba? Pag-abot nga sa mga religious beliefs, nagkakapareho ka mong duwa, kaya nagkakabagay ka mong duwa. Pag-abot nga sa prosesyon pag Biyernes Santo, gusto na magsabay-sabay na duwa. Or any religious or spiritual activity, nagkakasundo da ka mo, asin pareho da ka mong maugma. Ano dani? Ulit hindi ka daw sa may mikropono. Ano nga po ka? Platonic relationships. Sige daw. Anong sabi? It is a special and emotional spiritual relationship between two people who love, admire, and are committed to one another because they share common interest, values, similar worldview, a deep spiritual connection, or share similar values and interest. Very good. Paano mo yan may papaliwanag sa nagdadangog mo nga? Sige, sir. What are your insights? So, it means, sir, for me, Okay. platonic love Is? can I speak to my vernacular language? Ano da iyan? Sige daw. Sir, pag sinabing platonic love, kung kamo ako or sa partner mo is pareho po ang belief po nindo, parehas po sa mga interest nindo, and in a deep spiritual connection. Yes. So, sabi yun, sa ano man ang bagay, nagkakapareho ka mong duwa. Ayun. Nagkapareho ka muna ini ko, ha? Diba? Pati da ang mga tugang ang compatibility and trusts. Tiwala sa lambang saro. Kung nagkakaiguda kimakusog na pagtitiwala sa lambang saro, kung kamo mga tugang magka-soulmate. Ini po, mga pag-aadal man sa nadikan mga psychologist, pero aramin nun dapat gibuhon. Sa anuman mga tugang na pagdesisyon sa pag-agom, magin sa indong pakipagrelasyon sa indong mga daraga o soltero, ang gabos ipaagi isang guni sa mahal na Diyos, Junior. Isang guni sa mahal na Diyos. Ini nga Lord na nagapara dudig di sa kuya. Ini na daw ang babayi na para sa ko. Ini nga lalaking nagapara sunod-sunod. Ini daw nga sa iling mo ang para sa kuya.
Diba? Ini nga yung Lord ngayon na gusto mag-agom sa kuya, siya na daw talaga ang pwedeng mag-agom sa ko. Ako Junior. Isang guni kay Lord, isang guni kay sa mahal na Diyos. Natawang ka din tamang pagdidesisyon kung tama, iyan ang napipili mong sa imong pag-aagumon. Ano ngayon ni? Ta gusto mong mag-agum sa iya, magpagum sa iya. Yung yan sabi nga ni Mama. Yung yan sabi ni Mama. Di ba? Sabi, deda kita masasala mga tugang kung ang mga desisyon ta, isasanggunit ta kay Lord. Yeah. Kita man na may mga agum na. Sabi digdi ha, sabi sa tuyang ding nabasa ta. Kita man da may mga agum na. Kung bako man da tabi kita mga tugang nga totoo, kung totoo man inya na may mga soulmate o magka-soulmate, akseptaron ta da tabi ang kada saro. Ano man na mo nagustuhan sa iya, sabuton databi ang lambang saro. Tangani na magkaigwa din maugma na pag-ibahan ang mag-agom. Amen! Amen. O reaction tayo. Sandali lang ha. Good afternoon, Henry. Sa hiling ko, kami ni Agom magka-soulmate kami. Pambihira kaya kaming magkaiwal. Okay. Platonic relationship is something that is only in the level of the mind. Pero warang physical intimacy. Yan, sabi kan 8993. Natatabihin ta may mga lalaking nagpipinilyo ay day ko masimbag iyan. Day ko po kaya po ang tagang kiutoridad. Baka mapasala kita sa pagsimbag kan yun. Madamay kita lugod. Ito, sabi, nata Henry taarog ka iyan na soulmate. Yung nga nang bigay sabi ko da kaiyan. Okay, now, isuggest ko po Sir Henry about depression ang topic. Sige po tamanap kita. Depression, pwede man nga. Pag-urunan, ito, sabi kan sa ng reaction. Sabi na Anonymous James, platonic, bako iyo yan so pigpapalayog ki Plato pag mag-agum na. Pag mag-agum na daka mo, pag nagpasoy, nagigapo ki Plato, yun ang pigapon na platonic relationship. Okay, sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog, alas 3:42 nin hapon. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate, paracetamol Neozep Forte. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Sa oros ay dako na siya na naginibo. Ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapjay Pili handang magsilbi. Kapjay Pili, dedikado servidor si Jay Pili. Tinatabangan niya gabos Kapjay Pili. Para sa Legaspeños kay Jay Pili, serbisyo na matanos. Kapjay Pili, handang magsilbi. Kapjay Pili, handang magsilbi. Robot
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, sa Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Take a break with Coke at mas ka-chance manalo ng pag-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Banana Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. Per DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from January 1, 2022 to March 31, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1681 series of 2021. Initabi si
Kapitan na G sa Maromobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay, idi sa mga kababuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon sa mo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito ng probinsya ni Albay. Kong Joey Sudikan Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibok at mabukod na kongresista. Kong Joey. Yes, higuang sarong kabataan na gusto nang makatabang sa pag-uswagan banwaan. Maski na joven pa, Kuya Luis, gusto nang magserbi, Kuya Luis, Kuya Luis Gutierrez, at your service, Kuya Luis Gutierrez, oh, Luis Gutierrez, at your service. Oh, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby BBM Henry, pinky on. Ano mo yun si Luis John? Yan si Kuya Luis. Estudyante ko sa Aquarius University ka ito. AB Communication yan. Ano? AB Com yan, si Luis Gutierrez. Nga ako, hindi ka magparalaog sa klase ko. Natapong nga, sir. Ano nga ako, nadadag mo nga ako ang kakagwapuhan ko. So, sa Kuenas ka ito, June, sa totoo lang, ang kadaklan sa Mascom student, mga magayon, alos gabos, kan nakabalyo man ako sa Bicol University, doon ko nailing, John. Junior, mas takol pala sa mas magayon. Makiiwanan ako na Angel. Baka paglos sa pinto, iwanan na. Dahil yun si Luis talaga, bago sa karaw, Mascom yan, Mascom graduate yan eh. Estudyante ko sa garo ka klase ni Lowens ay bako ni Lowell. Bako klase yan ni alamo ni si Benedict baga? Si Benedict. Kandidato man para konsyal. Legazpi. Pareho ko estudyante ang duwang niya. Ano, kaya nga niya ko ang gwapo, pagpon pas nagkang klase, ang gwapo nga niya ko di magparalaog. Ani de kita problema digit sa classroom. Okay na, parambog ka naman nga. O anyway, na po sa tuyang mahiwagang tanog. Sandali lang ha, tingnan natin. Ini po mga tugang na nagtanog. Gamit ini. Yeah. Sige daw. Ulit. 100 pesos mga tugang sa makakahula tabi kang mahiwagang tanog. Sige daw po kon analisara daw nindo kung anong klaseng tanog yan. Kaya
Nakikigaw kan jingle ni Luis na. Latosong ko ini si Luis na. Aki pa. Ito. Dahil ko garing ni si Luis na andilan sa... Ganyan ako nandilan ko ni sa advertising. Nagturo kaya akong advertising yun. Nagturo akong advertising sa kwan eh. Sa Aquinas University kaya ito. Nagturo akong advertising. Garo day ko inabot. Tapag kwang pa... Tamay uminabot ka ito sa buya na sarong si Ma'am Abby. UP graduate ito. Valencia, UP graduate. Sa Aquinas siya na inot. UP graduate siya si Ma'am Abby. Magayunon man na professor. 60 sayon pati. UP graduate siya. Ito talaga, major in advertising siya. Di, ika na nga niya kung mamabayan mag-handle kaan. Silo. The best man ang tirada ni Luis. Hello? Hello? Ano po ang tanong? So, ito pang, oven toasted. Ha? Oven toasted. Oven toaster? Ako, oven toasted. Oven toasted? Opo. Ano po yan? So, toasted at kisinapay. Ang apod mo kayo, oven toasted? Opo. Oven toasted. Sala. Sala po. Bye-bye. Iba man nga po nyo, Junior. Adi, oven toasted ang harang ka ito? Bako ang harang ka ito, oven toaster? Sabay nga, apod nga ni kang, apod nga ni baga na refrigerator, apod kang frigidaire. Iba nga ka mong frigidaire dyan. Ano daw? Hello, good afternoon. Ano po ang tanong? Kitchen po ba? Kitchen, salad, kwarto. Mali. Saan nga po? Kung sa kwarto ba yun? Pambihira siyang ilagay sa kwarto. Pambihira ilagay sa kwarto? Paminsan, nakasaray siya sa kusina. Paminsan, nakasaray siya sa mga stock room. Stock room po? Paminsan sa mga harong, pigasaray yan sa mga lugar na dahil masyadong durmanon ng tao, doon pigasaray yan. Yan po. Actually, mas kasi siya pwede isaray. Pwede. Oo. Iyo po. Iyo. Oh, nawara. Salamat. Mali po. Ano ito, Junior? Good afternoon, Henry M. So, aki ko, ano ito? So, aki ko, graduate ka advertising, pwede siya mag-teach? Pwede po. Naman, gabos pwede. Pwede po, paturoon mo. Sa college garing, may requirement ko niya, dapat may master's degree ka. Ang araw, kung bako, nasa industry ka, pwede po yan. Pwede po. Okay? Pighunat po na tirador na lastiko. Mali. O ne, tipan ka mong tip. Sarayan siya nin gamit, Junior. Sarayan po siya nin gamit. Anong gamit iyan? Dustpan. Sala. Sala po. Natang dustpan. Sarayan kigamit. Nagngurol na sa kwanta, no? Baguan ta na siguro ining segment. Naguluyan na kita. Toolbox po. Ano? Toolbox? Ang toolbox? Magtanog. Anong ginimo sa toolbox? Ha? Pagkada ba yung pagsimbang mo? Anong ginimo sa toolbox? Makina o pedal na pantahe. Mali. Alas 4 na. Saga naman kita. Na Sabado naman. Itaramta na saga kung ano ito. Saro po siyang gamit o kaya sarayanin gamit. Kaya po arog kay ito ang tanong. Okay?
Salamat kasi ng pagantabay. Mabalik po ako alas 5 sa aga sa programang Morning Hear It. 7:30 to na 8:30 ang programang Radyo Klinika sa aga po. Thank you. Goodbye. GB us all. God bless us all. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal in all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbe, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado Tana, mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso. Kay Nonoy Cap, Adrian Salceda. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow!
visit. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Sararo sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 4:06. 4 p.m. na. Anong merienda mo? Tingin? Beer ko ulit nga! Drink responsibly. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inabisuhan ni Health Secretary Francisco Duque III ang publiko na dapat malibong sa propestong lakdang na ma-regulate ang vaporized nicotine as in non-nicotine products sa pagsasabi na may problema sa regulasyon na maprotehir sa salud. Sa iyang sinabi na Iguani nagdadakol na ebidensya na ang vapes as in e-cigarettes nakakaraot as in bako man risk-free sa pagsasabi na ini nakakadugang sa peligro ng heart as in respiratory disease as an explosion injuries. Kontra ini sa public health goal na maskara mangiraray o mas dakol mangiraray na helang solusyon sa dekada ng problema sa paggamit ng tabako. Yan ang pangalas 4 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan